Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade Mog bagi ókkolor mutaallik ze tome ze topic uçí aiccé, onorár fúañti mottú kessú sáñt dito mone hoór mor báiyain, zedúr dekír buzír eriya, yar age yó hoiyóm de asé. Te ehón atbaró ziín dekír buzír, yián nizor koumor muúntu share goríbolla zamodde. Hono buzír hoóidde hono gaibore zani de yián no mor báiyain. Gaibore Allah bade honikka no zane. Alemul gaib Allah ezzon. Alemul gaib Allah ezzon. Gaibore Allah bade honikka no zane. Tar baade yó Allah subhanahu wa taala insanore kolomor zoriya elóm cíkai dibo. Sura Ikrar maze Allah hoiyé de, kolomor zoriya elóm cíkai de, elóm híine de asé insane kessú kessú buzí fare. En no, gaibore zane de en no. Buzí fare de kessú kessú, híin ó Allar modot loi. Buzó né? Tóile ei hísabe mui zeddúr buzóm Mog bagir mutaallik, onoráre buzáibolla zamodde. Decór maze Mog bagir hálotore buzíte añáráttu diyan zinícor age buzá foribó. Ek nombor maze óiye de, Mog bagire powerful goijjé hone, banaiyé hone? Ek nomborot. Mog bagire endilla powerful ibá goijjé hone? Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óiye de, Mog bagire de asé powerful gorónor moksod ki? Ítarar ki erada ki? Ítarar erada ki? Powerful goríyore, iín hotún bagi. Iínore powerful goríyore goijjé de ítarar moksod ki? E diyan ziníc, iínor age añáráttu buzá foribó. Foila cúrur maze aiyó, Mog bagire powerful banai diba. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing, kiyólla Min Aung Hlaing Arkanor zominor maze Min Aung Hlaingor hókumot de tolla. Buijjó né? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaingor fúañti parliamentor maze boóriye de Doktor Aung Gya, Doktor Aung Gya, Wiratu, Mabata partir kuttoratu, íte baade Mog ókkol baár kule zedún asé, decór baár kule, Bangladecór maze nationality ola Mog, Indiyar maze nationality ola Mog, Nepalor maze nationality ola Mog, Sri Lankar maze nationality ola Mog, héndilla de asé, Thailand óite zedún maze, Cambodia óite loiyóre de asé, Laos óite zedún Mog ókkol asé, ei bekkúne mili zuliyóre foila cúrur maze Mog bagire tuli diyé de. Héçe ek ek zonor ek ek moksod ókkol asé. Sina yó. Buijjó né? Sina, Indiya, Bangladecór hókumot dái óiye de íba Min Aung Hlaing hókumot, baittar maze hoilé. Tóile ebar aiyó, Min Aung Hlaingor moksod óiye de, e Mog iíne de Min Aung Hlaingore tuli diyóre Rohingyare zettót maze genocide goríbar moksod óiye, erada híyan loi, Rohingyare genocide goríbolla, haçibolla, maribolla, Min Aung Hlaingor tío zorurot hísabe kiyólla, yar age din de asé Rohingyar hók ókkol accíl. Foila cúrur maze Rohingya hoi namman hári loiyé. Ekkán nemi accíl de, Meyuk Rai hoi yián hári loiyé. Tóngoi cók hóde tin hoikka amiyo to amma poni yián hári loiyé. White card ekkán dil de yián hári loi baade hóde tuáñra moto NVC card lo. Iín hone gole de hone Min Aung Hlaing. Card tela loi, e Mog iín tela loi. NVC card lo, NVC card or maze nolor, emon to Rohingyare ki gora forer? Rohingyare decóttu saf gori fela forer, clear gori fela forer. Buzó né? Tóile ei hísabe party bana forer. Party héçe de asé sáñt diyé de hone Wiratu. Mabata party hoiyóre banai de Kúica Kú Gaing. Bekkúne zano. Kúica Kú Gaing maze zedún koum asé, bekkún nojuwan ókkol. Sirif banai de kiyólla ítara Rohingyare haçibolla. Oinno hono moksod no. Bana sirif Rohingyare haçibolla. Mog bagiró banai diyé de, iíne óde óde Rohingyare Arkanor zominottu saf goríbolla. Lekin Sinaye modot diyé de Mog bagire, Sinar erada ekkán alek asé. Yián ki zano né? Ó zibá Sima King asé Sinar, Sinar 11 na hoó factory asé bóle Arkanor zominor maze. Buijjó né? Iínoré de asé hefazot goríbolla. Sinar moksod Sina. Ar ekká to India. Indiyar 18 na hoó company, Kolathang, Sima King or maze ham, India ham gorer. Buijjó né? Iín bútottu bútottu Kolathang doriya bái India ai zai fare. Fanir laini bar zana fore. Sina yó endilla. Buijjó né? Kintu baáttu ana forar. Tóile iín tarár moksod tará. Ar ekká to Bangladec, ítarar hotá bar zai no fare. Indiaye Bangladecóre gili félaiye hísabe beçi dái ói di fare, tará Indiar bar zai no fare, Sinar bar zai no fare. Bangladecóttu ítara zendilla hoó endilla mana forer hísabe Bangladecór hókumot dái ói di beçi bái sá. Hotá buzón né? Tóile iín zar zar moksode tere te gorí baade Mog bagire powerful gorí di. Mog bagi zettót maze powerful óiyore Rohingyare genocide gorí félaiye, zominottu dái félaiye. Erada accíl de, baáttu Bangladec loi gíra diyore simar enti saf gorí furai felom. Lekin Allar hókum nai yián, no fare. Baki de iínoré haçi felon de, beci bák haçi felai. Baki de iínoré de asé, IDP camp banaire golai ron zendilla sobut de habor dóile, Aikkafor Basra maze deikkó onora. 1,40,000 Rohingya aijja foijjonto ri goijjé. Endilla gorí fela sail di. Allar hukum nai, no fare. Buzón né? No fari bade zok Rohingya Bangladecor maze refugee ói giyé goi. Tóile emotto Arkanor zominottu Rohingyare dabai felaiyé. Toi ere Min Aung Hlaingor moksod fura ói giyói. Mogor moksod fura no óiyo. Moge ek dhákottu Rohingyare haçi fella, mari fella, yíano asé. Ar ek dhákottu Rohingyare duñrai bade military hókumotor añára duñraiyóre Arkanore kobza goijjum hoó de, e plan Mogottu yían asé. Zedún Mog decor baáre bútore asé, bekkúnottu plan ibá goijjé de. Min Aung Hlainge hoi fare ya no fare. Lekin ene sáñt dite Rohingyare haçibar somoi bekkúne mili zuli goijjé de. Cina yó, India yó, Bangladecor beçi hókumot dibe yó, Min Aung Hlaing yó, Mog ó. Buijjó né? Bekkúnor moksod óilde Rohingyare foila cúrur maze furai felon. Baade zar zar moksod tete. Yián Min Aung Hlainge zane ya no zane. Ete maze Rohingyare genocide goijjé ói giyé goi, Arkanor zominor maze Moge kobza gorí felaiyé. Tóile ar ek dhákottu Mogore modot goijjé de Cina asé, India asé, saiyó ya. Cinaye modot dile de Cinar moksod hásil gorí fella. Indiaye modot dile de Indiar moksod hásil gorí fella. Rohingyare genocide gora hoó de yián de asé. Zettót maze Rohingyare dabai felaiyé, Moge hoó de Moge ibár maze emotto Min Aung Hlaingore case ot bazai di né. Hé, duniyar climate court or maze Min Aung Hlaingore bazai di né. Ar ek dhákottu añára iyáre kobza gorí felai, Arkanore. Min Aung Hlainge yián hoi fare ya no fare, namok haram foila cúrur maze saiyó ya. Moge Arkanore kobza gorí felai. Kobza gorí baade, Moge deké de, kobza gorí baade yó Arkanor maze tará kissú gorí no fare. Main hotá yá diye. Arkanore kobza gorí baade yó Moge ere kissú gorí no fare, Mogore de asé duniyai accept no gore, tuáñra decor hókumot hoi. Óde óde Rohingyar mosola aiyó. Rohingya sára Arkanor mosola honó din hál no óiyo, mumkin gorí no faribo Rohingya sára. Moge yó Rohingya sára hál gorí no faribo Arkanor mosola. Rohingya yó Mog sára Arkanor mosola hál gorí no faribo. Yián teica, mor báiyain. Buijjó né? Tóile Moge Arkanore kobza gorí baade yó tará ere kissú gorí no fare. Hé, zettót kissú gorí no fare, te emotto Mogottu ki gora fore? Hámaha Amerika side luwa fore. Sai, foila to Cinar fokko accíl. Cina yían tarare powerful gorí diyé de, India yían gorí diyé de. Moksod tarare alek alek táile yó. Hé, duniyattu accept gora fore hámaha, kula tamaka asé. Kula tamakar hámaha lager hísabe Amerika. Yar age de asé, Moge hín zainle yó no zane, kela Cinar power loi, Indiar power loi goijjé tará. Min Aung Hlaingor power loi goijjé. Tarár ekkán kufiya ziyán moksod accíl. Min Aung Hlaingottu háli Arkanore de asé Mogor dec banon. Yián Min Aung Hlainge hoi farok goi no farok goi. Lekin itarattu Mogottu erade yián accíl de tolla Arkanor zomin ita asé itara kobza gorí felaiyé. Kobza gorí baade itara kissú gorí no fare. Kissú to gorí no fare, hámaha Amerikare lager. Ar dhákottu aiyé Rohingyar mosola. Rohingyar mosola to maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate court maze uiththé, Min Aung Hlaingore e dhákottu case ot bazai di felaiyé. Hé, Min Aung Hlaing loi firi no fare. Ítalla sanction lagi giyé goi, power in thok giyé goi. Hotá buzón né? Ar dhákottu Mogottu dór fori giyé goi. Yá keén óibo? Yá keén óibo? Hámaha Amerikare lager. Amerikare hásil gorí faijjé de diyan rasta loi. Hé, buijjó né? Ar dhákottu Cinare Amerikar fokke faraile matro Cinaye tarare dabo feca dibo de yián no zane Moge. Amerikare, Amerikar fokke aile mattor Cina de asé taráttu ulthi zaibo de yián óde óde Moge zane. Lekin Cinaye de asé kissú gorí no fare. Arkanore kobza goijjé de ehóno Cinattu power won nai. E Mogore Mogor dec gorí banai diyére de asé accept goríbolla. Hotá buzón né? Hín accept goitte óde kula tamaka lager. Kula tamakar mane Amerika lager de. Tóile Mogottu hámaha Amerikare lager. Amerikare loiyóre de asé lobby goríbolla buli diyan rasta faiyé. Ar dhákottu Rohingyar murubbi ókkol saiyé. Ebar aiyé hók hotá. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkole saádde Arkanore zettót maze Moge kobza goijjé, Min Aung Hlaing dáiye goi. Tóile Rohingyare Mogor átot maze di, Mogor dec banaiyóre. Hé, Rohingya hók fai zaiboi, Arkanor mosola Rohingyar hál ói zaiboi goi. Ei hísabe Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre lobby goijjé. Sobudde háborot de onora deikkó. Tinnúa manúic Rohingyar murubbi, refugee camp or maze zaiyóre de asé, Lamar enti, Mog bagi, Htwe Mya Naing ore mate aní de asé, tar de asé, Teidang Gonsong ókkol loiyóre mocuwara goijjé de yián, Htwe Mya Naing or muúntu hoiyé de hotá, onorare añí de asé, iya gorí dilam, torjoma gorí dilam de asé, ére misá hásá hotá nái, sobut asé inor. Buijjó né? Tinnúa murubbi, Thungi Insáf, añárar de asé, Runi Salu Insáf, ar de asé ar uggúa añárar Mastor Rezauddin sáb. Ítara zaiyóre de asé lobby goijjé. Buijjó né? Toi Moge loiyóre tará ettefak ki óiye yián tono hoói no fari, 50,000 Rohingyar fuain don hoóde Mog baigere yián fúnilam. Iín bekkún ere accíl ítara ettefak or maze. Ar dhátu Moge yián accept no gore. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoi mana forot dóile Rohingyare Rohingya hoi cancel gora bái dé Moge. Te ítarar hokkán suwal accíl. Buijjó né, Rohingya murubbi tinnúa gil dé re, Play Store or maze añára Rohingya hoi mana foribó, hók diya foribó. Dusra nombor maze Rohingyar fuain de asé, toré añára 50,000 diyum. Híin de asé Moge lekka no gore. Tóile motto Moge kula tama foijjonto foóñsi farer né? Tóile aró Rohingyar murubbi ókkole lobi di, alu di de ki? Tuáñra Mog bagi ókkole Mog Arkanore kobza goillé yó Amerika sára tuáñra eçe hókumot gorí no faribá. Amerikar loi añára toré leththui gorai diyum. Yián óilde siyon hotá ya. Amerikar loi toré añára leththui gorai diyum. Tumiya nai. Ei suka tuáñrare. Yóñtu ong tuáñrare. En hoiyóre baade, omti ar dháhottu báiggo bala, beçi Hasina bedai ói, decóttu. Hókumot ibá dai, Daktor Yunusor hókumot aiccí. Daktor Yunus sábor hókumot aiccí, yai zamota. Onti uba zotto moi zai Mog bagir ar teng ar bagi. Beçir híba bolle na Bangladecor maze tara Mog bagi tiya bejil de. Ei tombur gañthi mathi inda asé, kobza gori faijje de, u Hasina bir thela loiyore. Deikko zone Bangladecor zominottu, Bangladecor military iban, army iban. Ei Mog bagi ókkole hinti aiyore, tombur gañthi ere tara Mongdo, eti hin bekkún kobza goijje de. In har modot loi, Bangladecor modot loi, beçiye dai, ibar modot loi. Adda to beçiye dai, tóile Mogor hát teng haçi samo boijje bani. Ham ham kere Amerikare lager. Buijjó né? Sina iye asé, dur zaire mare kela Sina. Kula tamaka Sina ato maze no. Kula tamaka Amerikar atot. Tóile amar to Rohingyar murubbi tinno zaire asé, tara loi lobi gori baade. Rohingyar murubbi ato maze Rohingyar Rohingya hoi mana foribo hoiye, 50,000 Rohingyar fuain dibo hoiye. Hín de asé Moge lekka no gore. Moge saá de de Rohingyare, Rohingyar namottu cancel gora óiye to Moge. Te mottú tara kengori Rohingyare hoi, Rohingya hoi dibo. Baade Rohingyar murubbi ókkol de asé, Amerika tara, Mogor de asé, lidar ókkolore Amerikar maze loi zai, héçe de asé, ei leththui gora dile, diye diba Mog loiyore, añára Rohingyar murubbi ókkol. Dil de hono hóraf no gore, gom goijjil. Bout zone hóraf buzibe yián, añí hóraf no buzi yián. Military hókumotor zotto Mog bagi dabaiye Moge, tóile mottú añára Rohingyattu hámaha Mog loiyore mili zuli táborar hísabe, Mogottú Rohingya loi mili zuli táborar hísabe, Moge ehón óile komse kom Rohingyare de asé, Rohingya hoi manibo malla, hók hári loi diyan dibo malla hísabe, ítara lobi goijjil dibo. Añár hísabe yián hóraf no, yián bála goijjil, lekin Moge maniyar bútottu no. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé Amerika loi leththui gorai dilo de. Tore kula tamaka tara tuáñrare Mogor dec hoiyore yián honodin accept no goribo. Ar Rohingya sára yó Arkanor zomin yián honodin Mogor dec hoiyore accept no goribo. Moge de asé, e Daktor Yunus aiyore de asé, e Amerikattu, Daktor Yunus sábe de asé, mamala yiánore de hál gori dibolla buli ere baattu aro Amerikare hátot loi, e Amerika Bangladecor maze gil de. Héçe zaiyore, baiththá gori hoi de, ar bout siyon hotá ókkol asé. Héçe zaiyore baade ítara koridor hoiyore ekkán rasta goribolla buli sail Amerikaye. Bangladecor Daktor Yunus sábe. Daktor Yunus sábe hoi de buinno. Ar hoile háte hoi dibe Rohingyare de asé decot foóñsai don. Iba kempo maze zaiyore de asé Rohingya zuban maze hoi de onora buinno. Aidde bosór de asé tuáñra Ramzan Corif ruza, tuáñrar bafdadar gór, zinna góror maze, tuáñrar bafdadar hobor ziyarot gore, eran gore añí foóñsai diyum, incállah. En hoiyore ibaye, taki rakiyore hoil de, bekkún buinno. Tóile ín bekkún goribolla buli ore Amerikare aní, Amerikar de asé koridor hoiyore de asé Mog bagire modot dibolla. Hána no bana, ostoro bistor udda dibolla sail de koridoror motolob bana, hána no. Ration no. Ostoro bistor udda Bangladecor tinnuwa military department. Onora fúinno. Bangla in hono Amerika direct no der. Bangladecot to koridor hoiyore rasta kuli Bangladecor tinnuwa mane military department loiyore ítara diyore goraibo diya. Buzó né? Bangladecor army hín loi Mog bagi loiyore milai di. Inda agoloti milla ítara, Indiar giya loi milla. Tóile koridor koridor hín goribolla sail di. Bana háiddo dibo de no, ostoro bistor udda Arkanor maze Mogore dibolla sail di. Ade, ere Bangladecor, dát Bangladecor public e naraz. Amerika añára decor maze añára no sai. Hoile cúru mekla yián democracy dec, tai iya, public e awaz tulle añára Amerika no sai. Ar dáttu, tar baade yó no fúne. No maner Amerika ede asé, Mog bagir fúañti miliyore, Arkanor zominor maze tinnuwa Amerikar military general. E yiántu beci Mog bagir hána hóraf óiye de. Iya ebar aiccé de sóigan hotá. E yiántu beci hána hóraf óiye de Mog bagir. Tinnuwa Amerikar general Arkanor zominor maze zaiyore ítara gúri aiccé. Gúri aiyore baade Arkanor zominor deké de, u Vietnamor lorai monot uiththé Amerikattu. 12 bosór lorai gori baade surgutta dheñi dusá bari hái gori dail di, yián añára Saudi Arab. 12 bosór lorai gorí Amerika hoçi aiccíl, zendilla yá Afganistan aiccíl. Buijjó né? Eddúr ziín accíl, eddúr dite aiccíl. Ei kissá yían monot uiththé. Arakan ó de Vietnamot dóilla zaga. Te militari zaiyóre fakkai sai baade, Amerika zaiyóre baade, Rohingyar murubbi añctho mane ó mataiyé. Añára héçe de así, lorai gorí no faijjum né? Tuáñrare háiddo gorí di faijjum né? Tuáñrar ham tuáñra goró goi, ar Mog bagir ham ín añára gorí no faijjum. Tuáñrar ham tuáñra goró goi. Maramari ín tuáñra goró goi né, tuáñrare añára racon di faijjum, yá din dile di faijjum. Eén hoiyóre juab di félaiye. Bekkúne fúinno de hotá ína. Añí ono banai hoidde no. Bekkúne zainno, añí tuáñrare bout bar torjoma gorí di de asé, buijjó né? Héndilla maze Mog bagir hána háraf óiye de yíantu. Mog bagiye foila Sinar support loi ín bekkún gorí aiccé. Hátiyar wagaira ín bekkún Sinaye diyé de Mogore. Enti Indiaye yó. Tarár moksod tará dil diyé. Sinar moksod Sinaye diyé, enti Amerikar moksod Amerika goilto lagil de. Sinare norom goríbolla bóliyore, agirette Amerika de asé India loi de mili, Sinare duñraibólla. India de Sina dinúwa ducmon Sinar. Buijjó né? Ítara dinúzone mili, Mogore théla di Sinare duñrai, tarár moksod hásil goríbolla yá. Baade Amerika zettót maze fissá giyé goi, hé, Sina zettót matá háraf ói giyé goi. Sina hoódde Mog bagi turáre añí engori bolai, aijja tui Amerikar par loi añáre duñraibólla soódde. Baade Sina yá tuli félaiye. Ó Mog bagi loi Mahami party hoiyóre tinnúa mili accíl, Inong party hoiyóre, Inong party hoiyóre tinnúa party accíl de, duwá partyre cancel gorí félaiye Sinaye. Kokeng Oranti. Tará kobza goijjíl de zaga hín uddú militari ende di félaiye, ín tiyai giyé. Tóile ar lorai gorí no fare de. Baki roi táki diyé Mog. Tóile Mogore militari di théla di Sinaye ehón. Ar dhátu Racia, ziya ostro ókkol diyé re, helicopter óite, oinno oinno ostro ókkol, drone óite. Dekíyo moumikki Arkanore meçi meçi banai félaibo. Tóile Mog bagi táki de uggúa. Te Mogor nosib yían dú fári giyé de. Foila Sina fokke accíl, akérit aiyóre de asé Amerika fokke ówa foijjé taráttu, kiyólla duniyar kanun mozin. Taráttu Mogor de bana foila ham Amerikare lager ówa hísabe ówa. Mog ín foila no bafe. Buijjó né? Añí tola barbar hoi de, tuñí engottú elóm táile yó demak nái tattú. Íte siyasot kessú no zane. Añára Rohingya hozone hoó de, hoó de siyasotor expert, hono expert no. Zodi siyasotor expert óito, íte ettór golot yián no goittó. Buijjó né? Sinaye accept gorí fare niki? Hono ekkán decóre, alek goríyore. Hámaká kúla tamakottú accept gorá no foribó yián, yián ekkán dec hoiyóre. Kúla tamak mane Amerika, hámaká Amerikare laibo. Te ehóno añára Amerika hóraf goijjé no né, Amerikare dómma mikká laibo añárattú yó. Rohingyattú yó laibo. Héçe Amerika sára. Héçe Arkanor mosola honodin hál no óibo. Kiyólla kúla tamak Amerikar átot. Hámaká Amerikare laibo. Hotá buzón né? Lekin hók insaf no goré de tola añára kúla Amerikar uldha zai giyé de. Bana moksod hásil goríbolla kiyólla goré Amerikaye. Hodún koumore beci deri óite engori zulum gorí de, hók yián kiyólla no buzer. Añára yián loi mori zai giyé de, hotá buzón né? Lekin Amerikar moksod yián no, Amerikar to moksod uán, Sinare mari tobá gorí don, Arkanore de asé Mogor átot tuli di, yián maze uggúa Amerikar gáñthi loi, Dokkin Eciyar maze de asé, Indiyare híru banai di, Amerikar moksod hásil gorón. E moksod íbale Amerika át dil di. Amerika át deke de eçe no faribó. Toi Mog bagi yó de asé Amerika sára hál gorí no faribó de yián buzí faijjó. Tóile Sinare de tuñí eri di félaiye, Sinar matá háraf ói giyé. Buzó né, ehón Mog bagi gaga, Arkanor zobinot. Tóile Sinaye ki goijjé? Bana eri di no zagói. Sinaye ek dhátu militari théla di, ar ek dhátu de asé, zendilla gorá fore Arkanor zobinor maze Bangladecor uddá loi, deikkó onora. Sinaye Bangladecor maze ki ki gorí der. Hodún átiyar diye, hodún plane diye, deikkó onora. Ín Sinaye diye de. Buijjó né? Onti ar dhátu Racia. Racia helicopter fañsán no hon diye de hín. 2000 gonta na naki 1200 gonta háwar uore tái uri uri táiyere, ittal bára no fore hoddin. Eddur lorai gorí fare hoddin. Helicopter diya di, Racia ttu loi de miya lage, buijjó né? Hín loi maribó, mumika Arkan to maribó, buijjó? Tóile ei Mog bagir gual híyan to fari giyé. Buijjó né? Ín miya lage di demak ola óito, buzol óito. Ítattu ín buzí fara foitto, plan hín buzí fara foitto. Hé, maincór théla loi, oinno decór théla loi, Sinar théla loi, Indiyar théla loi, bor milongor théla loi, tará ende kuwot ola boinné de. Lekin híinor bútore demak kessú nai. Gaga háito lagil diba. Miya lage dúka di, gaga háito lagil di. Hotá buijjó né? Tóile Sinare yó dúka diyé de, tumi Amerikar bolkot fara giyói. Mog bagi ehón militariরও ducmon, Sinarও ducmon. Tui Mog bagi na Arkanor zobine kengori tiyai far? Honodine tiyai no faribo, incállah, biiznillah. Buijjó né? Ar dhátu Rohingya ókkole tiyai no dibo. Rohingyar party zibattu asé, Hotá hoilé to beci hoó foribo ya. Zuta nái, gonzi nái, laçi loiyóre Arkanore azad gorí fare né ki hoilá de ó báiyain. Allaye sailé, hoddúr nize faijjó só. Aijja ítarar fucák, ítarar dress só, bana uikká kiyá no, bana dar helmet só, bana tuáñra. Aijja de deikkó, bana helmet só, hono gorib decót uddá nái. Aijja zinis ín faiya gore. Doiya hondá. Tuñí diyó de, añí diyé de no. Allaye diyé de, ó Allaye diyé de, ó bekkún ókkol. Allaye diyé de. Tuáñra zaré insa goijjíla. Hé, zuta nái, gonzi uddá nái. Fára zuta, laçi, kela gas, mothá gua. Hín loi Arkan zomin azad gorí fare né ki hoilá de. Aijja helmet din deikkó, hátiyar din deikkó, gorib mikká decót asé nái? Ín diyé hone? Tuñí diyó de, añí diyé de? No. Allaye diyé de bazi ókkol, buijjó né? Allaye sailé endilla di fare, lekin tuáñr to biccác táka fore Allar uore. Ekin raká fore, buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.